Alguien de la tú te animas, Alfredo. Más No a tiene quitar los corriente, cables. No, no tiene corriente. A ver, tíntale así con Con las pinzas. las pinzas si quieres. Mira, préstame el espejito otra vez. Pero para ponerlo Para vamos a hacer Para que una mire. foto primero, Sí, para- para que mire cómo está, mira. ¿Lo miras? Ah, ok. Sí. Ocupas. Tú dime. No, ya no se mira porque no deja la misma. Probablemente ya haya fallecido, ¿no? Traes ahí para que le piques aquí a ver si tiene gas. Pero es otro tipo de aleación que es especial para que tú soldes con eso. O hay uno que le llaman laca, ¿no? Que es como